Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi beddemma i d-xedmeɣ akka bac ad d-nawi ɣef kra n tlufa. Tamezwarut ad d-iniɣ, la vidéo-yakini ara d-twalim, zemren ad tt-walin ula d igerdan imecṭaḥ i 3 snin d asawen. Leqdic i nxeddem nekni, nxeddem-it akk i wid yebɣan ad as-slen. D leqdic anda awal nwezzen-it, ur d-nettawi ara kan ayen anda ad nejreḥ wiyiḍ, nennuɣ d wiyiḍ i d-yettawin awal ijerḥen, neblukiten, axaṭer ur nebɣi ara ad jerḥen wiyiḍ. Donc, akkagi, nekni d wakini i d leqdic-nneɣ, xas akkenni d isallen i d-nettawi, isallen tiswiɛin ur ɛeǧben ara, wa t-ɛeǧben, ur s-ɛǧiben ara, kul yiwen amek yettwali tilufa, akken qqaren, amer d lebɣi, axir tidet iqerḥen ula lekdeb yessefraḥen. Akka i qqaren, nekni nettawi-d ayen yellan di lmizan-is, nxeddem leqdic-nneɣ bac ad yili yewzen d leɛbad nniḍen, d wid i ɣ-ittabaɛen. Donc, ass-akini bɣiɣ ad d-awiɣ kra n tneqqiḍin ɣef yiwet la polémique i yebdan acḥal ayakini. Bɣiɣ tamezwarut ad d-smektiɣ belli tebda la polémique-akini asmi akken imyuraren n la JSK ruḥen ad xedmen la grève. Umbeɛd, syin akkin, llant snat tewriqin di Facebook, yiwet qqaren-as Isallen JSK, tura neẓra, ẓriɣ tura anwi yellan deffir-s, aḥlil. U tis snat qqaren-as JSK seul contre tous, d yiwen ikerri, c'est un mouton zélé, yeqbel kul ḥaǧa bac l'essentiel d awal-is zeɛma ara iɛeddin. Donc, d acu i d-wwin wikini, ad nuɣal ɣur-s di taggara-yakini, d acu kan, ad nwali tura ɣer wanda tessaweḍ la polémique, tessaweḍ ɣer yiwen, qqaren-as Ḥmed Amehbul, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ isem-is, axaṭer nessen tawacult-is, nessen leɛbad n twacult-is i nettqadar, u akken teẓram, qqaren di lemtel, qqaren uqbel ad tewteḍ aqjun, seqsi f imawlan-is. Donc, ur nebɣi ara ad nḥaz tawacult-is, ad d-nini kan Ḥmed Amehbul, nenna-t-id akken nniḍen, d acu, bnadem akini, xas akken yesɛa 63 iseggasen di leɛmer-is, annect-iw, nesɛa leɛmer presque kif kif, balak mxalafa akka ciṭuḥ. Ad yesɛa yiwen lkerh, le racisme, ɣef Waɛraben, yesɛa yiwen lkerh ɣef lislam, ɣef lɣir-is, ɣef lɣir-is, imi yettawi-d lḥaǧa awal lɛib, awal n diri. Wikini fkan-as azal di tewriqin-agi d-udreɣ akkenni, akked tewriqin nniḍen. D ass-nsent, ad tent-id-nehḍer, ad tent-id-nesmekti. Donc, ad bduɣ yes, bac kan ad s-rreɣ kra n tneqqiḍin, ad d-ifhem mliḥ. Ẓriɣ ad as-inin, ad d-iruḥ, ad iwali imahat la vidéo-yakini, neɣ ad iwali direct-akini, bac kan, tamezwarut ad as-iniɣ, d acu i k-yuɣen akka? Tugadeḍ yakan? Teffasiḍ la vidéo-nni anda d-tewwiḍ tneɛleḍ, ur teǧǧiḍ walu, kter acḥal, kter n 30 dqayeq theddreḍ. D acu kan ak-iniɣ, la vidéo n wayen i d-tenniḍ, jemɛeɣ, enregistriɣ-t, ad k-t-id-smektiɣ i lweqt ilaqen. Tagi d tamezwarut. Tis snat, d acu d-tenniḍ? D acu d-tenniḍ? Nekk tɛejbeɣ d acu i d-tenniḍ. Deg mi tebdiḍ, mi tfukeḍ, ḥaca Rebbi tesneɛileḍ, tesneɛileḍ Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, akk d ddin n lislam i ɣ-d-yefka Rebbi d ṛṛeḥma i wid yebɣan ad as-tebɛen. Donc, nekkini ur yi-d-tḥuzaḍ ara. Rebbi ur t-tḥazeḍ ara. Ddin ur t-tḥazeḍ ara. Tneɛleḍ, tenniḍ-d yir awal, tenniḍ-d, uqbel ad tebduḍ la vidéo, tenniḍ-d wid yesɛan 25 sna d asawen, atan axir wexxret, wid yellan en famille wexxret, d acu akkagi. Donc, kečč d amehbul. D Rebbi ara k-id-yerren. D aya kan ara k-id-iniɣ. Ka tneɛleḍ akken akkit, ad k-t-id-yerr, u Rebbi ad k-t-id-yerr, axaṭer yedda-d di Leqran, Rebbi sariɛ lḥisab. Lḥisab n Rebbi yettɣawal. Cfu-yas, nniɣ-ak-t-id. Yedda-d di Leqran, yedda-d deg wawal n Rebbi. Amek ara k-id-yerr, ur ẓriɣ ara. A Rebbi, teẓriḍ amek i d-yettarra i wid akk ijehlen. Ad nwen wwḍen ɣer wanda yezmir ad ten-ittuci wabɛaḍ i lweqt-nni ara d-yuqem. Xedmeɣ yiwen usefru, yiwen n lweqt, ad d-iniɣ kan ciṭuḥ deg-s, un couplet deg-s. Un couplet deg-s, d amezwaru i xedmeɣ, balak ad t-id-slen. Yenna-yas, ma ẓriɣ ma t-id-iniɣ neɣ ala. Yiwen usefru yesɛa lmeɛna. Ur bɣiɣ ara t-id-iniɣ parce que ẓriɣ muc ad iyi-tawin. Ttaggiɣ-t d yiwet taɣect, ma ad tt-id-nessufeɣ, hedreɣ d yiwen umeddakel. Muc daɣen ur t-id-qqareɣ ara, ur t-id-qqareɣ ara. Donc, ad d-iniɣ kan, d Rebbi ara k-id-yerren, d Rebbi ara k-id-yerren ɣef wayen akk i tneɛleḍ iḍelli d wass-a. Walaɣ teffasiḍ la vidéo-nni, tenneḥcameḍ ɛni llan widak i d-issawlen, nnan-ak d lɛib fell-ak, tɛeddaḍ lḥudud, tneɛleḍ Remḍan, tneɛleḍ ddin, terfdeḍ-d ccrab, tuqmeḍ, d acu lehbal wagi i s-neqqar nekkni. D lehbal. Ma d taki d taqbaylit, nekk ffɣeɣ-d s teqbaylit. Takini i teqqarem akka d taqbaylit, kunwi akked les pages-akini, les racistes, issalen JSK akked JSK seul contre tous, nekk ffɣeɣ-d s teqbaylit am takini. Mais ad ṭṭfeɣ i teqbaylit i nessen nekkni, taqbaylit n leqder, taqbaylit, xas nemxalaf, ad d-iniḍ, ad d-iniɣ, mebla ma yella, ma walaɣ-k, normalement, ma walaɣ yiwen yecceḍ, nniɣ-as, attention, teccḍeḍ, ad tecceḍeḍ deg wayakini. Normalement, ad imeyyez, ma yufa yecceḍ, ad d-yini, ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i k-id-yefkan, akka i qqaren zik. Twellheḍ-iyi-d ar yiwet lḥaǧa, terriḍ-iyi-d ar webrid. Ur ilaq ara ad d-iniɣ akkenni. Alors, les pages-akini ɣef lḥeqq n les joueurs. Les joueurs i iṭelben lḥeqq-nsen ad ttwaxellaṣen. Aya, kunwi teɣlim fell-as. Nniɣ-awen tɣelṭem. Ur ilaq ara ad txedmem akka. Ad issiweḍ la page-nni, JSK seul contre tous, ad tebɣa ad tessekcem ssem gar yimyuraren. Tekteb-it-id, ruḥet ad twalim. Ma ur d-qqareɣ ara d nekkini kan. Ruḥet ad twalim, remontiwt ar deffir, asmi xedmen la grève-nni, tessaweḍ tenna-d llant les taupes gar les joueurs. D acu i d lmeɛna? Ça veut dire tebɣiḍ ad thuddeḍ tarbaɛt, ad tt-thuddem. Les taupes gar les joueurs i d-issufɣen lexbarat, tura ten-ɛassen, umbeɛd les joueurs-nni ad agaden. Atta i d-tennam. Winnat, isallen, yir isallen n JSK. Nnan-asen win ur kunṭan ara yerfed lqecc-is iruḥ. Et c'est incroyable. D acu-t wakini? Libéralisme sauvage, c'est après négociation ad qqimen, mačči win d-iheḍren kan ad, win d-iheḍren ad yemmet. Donc, voilà. Amer lebɣi, Bouzalim, remercie, mi ken-id-rriɣ ɣer ubrid, bɣiɣ ad awen-mleɣ abrid, amek ilaq ad yili, lehdur amek ad yili. Umbeɛd, tinna, JSK seul contre tous. Cfu-yas tgeḍ-as amkan, am teryel tafud kan. Lekdeb i d-tuqmeḍ fell-i, ad txellṣem ɣlayet. Wala ar ad txellṣem ɣlayet. Cfut fell-as. Ur heddreɣ ara kan akka. D wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, akka di srid akini, c'est une mise au point. Bɣiɣ ad tt-id-awiɣ. Balak ad d-uɣaleɣ ɣer zdat, atnad mazal-iten, ils sont déchaînés. Ay ɛaǧaba, les pages les racistes. Les pages les racistes, des racistes. Tous les commentaires yettabaɛen ayen i d-tettarum d racisme. Ass-a ad theddrem ɣef racisme. Aw, des racistes. Tkeṛhem lɣir. Vous n'êtes pas des régionalistes akken t-id-ketben kra. Ttwaliɣ les commentaires am t-id-tteffɣen. Non, non. Tɛeddam régionalisme, tɛeddam teqqlem ar racisme. Ad txellṣem, ncallah. Ad txellṣem, ncallah. Ur tḍul ara teswiɛt anda ad ken-nwali txellṣem, ncallah neḥḍer txellṣem. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, la mise en point-akini. Akka ciṭuḥ ad d-uɣaleɣ s yiwen srid, ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef tilɣuɣa, ɣef wayen akk i d-itteddun, ladɣa akka la dénonciation n racisme i d-yeffɣen di la FAF, umbeɛd ula d les pages nniḍen, ula d les pages-akini n les racistes, ula d wikini wwin-d awal ɣef racisme. Ɛla kulli ḥal, d partajin ayen i d-tenna la JSK di la page officielle-ines. Donc, ad nuɣal di srid nniḍen. Waki kan, c'est une mise au point, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ akkagi, ad tt-id-slen wid yebɣan ad tt-id-slen. Voilà. Ad d-iniɣ balak awal aneggaru, wid i d-yettruḥun ttcekkiren-d dakini le Top Chat, les, amek i sen-qqaren, les pages-akini, ma yehda-ken Rebbi, ma yehda-ken Rebbi. Ruḥet ad truḥem ar les pages-akini, tixrewt-aɣ ur d-ttruḥut ara ar daki, ur ɣ-ttwalit ara. Maɛlic ad tṣubb l'audience, maɛlic, maɛlic kullec, qebleɣ kullec. Sauf ad d-truḥem ar dihin, ad d-tcekkirem i le Top Chat les pages-akini. Dakini d lɛib, ma ur beddlent ara les pages-akini, ma ur d-qqilent ara ar ubrid, c'est pas la peine ad d-truḥem ad iyi-t-id-tinim. Nekk nniɣ-awen-ten-in, nniɣ-awen-ten-in, ruḥet ar wanda nniḍen. Ur ttruḥut, ur yi-xeddmet, xedmet le dislike ma tebɣam, truḥem ad truḥem, mi ur d-ttawit ara dinna. D waki kan ara wen-iniɣ. Akka ciṭuḥ, qqimet-d akka ciṭuḥ, ǧwayet, akka, ad s-nini ǧwayet 7 neɣ ad d-uɣaleɣ, ad d-nawi ɣef wadal, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.